Manera ta konosí na Stellaris Casino, nos tin promoshon eigenlijk tur dia, kuminsando djaluna pa djadomingo. Na unda djadomingo nos tin nos promoshon mas grandi ku ta Deal the Cash. Stellaris Casino, manera bo sa, nos ta brinda hopi mas ku solamente loke ta e eksperensia di gaming, pero nos ta yama e eksperensia kompleto e winning experience. Esaki ta pasa di ora bo drenta e portanan di Stellaris Casino, na unda nan ta yama bo bon bini, nos staf amabel i tambe bo ta drenta den e ambiente hopi vibrante. Aparte esaki, manera ta konosí na Stellaris Casino nos tin un variashon hopi grandi di slot machines, nos tin weganan di mesa, nos tin Caribbean Slot Poker, Roulette, Craps i hopi mas. I aparte esaki ta hopi importante pa menshoná, nos ta duna hopi balor na nos miembronan. Di ora bo kuminsá nos ta konsehá bo pasa VIP Club i asina saka bo karchi di miembresia i ora bo hasi esaki ya kaba bo ta kuminsá haya tur e benefisionan ora bo ta hungando riba kualkier mashin, bo ta haya bo puntonan i ta hopi konosí ku na Stellaris Casino nos tin nos Tier Loyal Program, pues bo por kuminsá ya kaba na Zilver Tier te na Ambassador i probechá di tur e benefisionan ku ta bin ku esaki. Nos tin ku bisa ku eigenlijk ambiente no ta falta aki na Stellaris Casino. Nos tin un schedule completamente yen di djaluna pa djaluna. Nos tin DJ Smiley ku ta kuminsá dies or i kaba te dos or. Tambe riba djamas nos tin DJ Silvano di dies pa dos or di madrugá. Riba djaranson nos tin Smiley ku ta bin bèk. E ta un DJ hopi gustá tambe den Fulia Complex nan di Merrill ku tambe ta bin djaranson di dies pa dos. Anto riba djaweps nos tin Ecstatic Band ku ta di nuebe pa uno. Djabièrnè nos tin Forever Ford di nuebe pa uno. Djasabra nos tin NBO tambe ku ta di nuebe pa uno. Anto djadumingo nos tin Forever Ford un bia mas ku ta di ocho pa diesdos or. I papiando riba djadumingo ta e dia ku plaka ta yobe aki den Stellaris Casino ya ku tin e deal de cash p'esei nos p'esei e bandanan ta kuminsá mas trempan tambe di ocho pa diesdos. Siman pasá e rèkòrt a wòrdu kibrá pa tres bia kaba den ménos di un luna i awor ki nan nos tin e rèkòrt holder ku a kaba di gana siman pasá djadumingu 6250 dòler. Esei ta algu ku tur hende mester bin purba nan suerte at least un djadumingu pa bo wak ku di bèrdat plaka ta yobe tur djadumingu aki na Stellaris Casino.